Assalamu alaikum, Mufti, mo ena 30 an e mo finn fer dwa depi lanfans. Mo pa fer gran pese e mo fer boukou zefor dan mo lavi. Me le problem, se ke zame mo dwa aksepte. Bien souvan, exakteman le kontrer arive. Sa inn devlop enn fristrasion dan mwa. Fer mwa gagn bann panse negatif lor Allah e lor Lislam. Eski li normal ki enn dimoun zame so dwa realize? Personelman, mo santi mwa extra fristre. Toudabor, konpran zafer, li enn rapel pou nou tou, Allah pa dwa nou nanye. Allah pa neseser donn nou kiksoz. Parski nou enn esklav, nou, pou Allah. Nou oblize obeir li, e an retour, nou pa sipoze gagn nanye. Me Allah, akoz li zanti, Allah, akoz li mizerikordie, li ena boukou de konpasion, li zenere, Allah li donn nou, san ki nou merit sa kiksoz la. Konpran sa, nimero 1, Allah pa neseser donn nou nanye, se zis enn bonte de so par. Dezieman, ou bizin gete aster ou. Parfwa arive ena bann blokaz ki Allah pa aksepte ou dwa. A tit dexanp, ou sours de reveni li haram. Ou pe met manze haram dan ou lekor. Ena bann kiksoz ki ou pe fer, ki bann nouritir haram pe vinn, bann larzan haram pe vinn dan ou posesion. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn zour finn trouv enn misie pe fer dwa. Li dir, "Anna yustajabu li dhalik?" Kouma Allah pa aksepte sa dimoun la so dwa? Ma'kaluhu haram. Li manz kiksoz haram, wa mashrabuhu haram. Li bwar kiksoz ki haram. Wa ghudhiya bil haram, li et nouri de haram, malbasuhu haram, so vetman haram. Kouma Allah pa aksepte? Savedir, parfwa, ena bann blokaz. Ou bizin get ou lavi, ki bann kiksoz ki kapav, posibleman, pe anpes ou dwa aksepte. Sa, se deziem. An trwaziem lie, nou bizin konpran, kan nou invok Allah, nou demann Allah kelke soz, si pena okenn blokaz, Allah li anvi, si li anvi donn nou instantaneman, sa se li, li deside. Allah li kapav donn nou avan mem ki nou bes nou lame. Oubien li donn nou apre kelke zour, apre kelke semenn, kan Allah anvi. Sa, premierman. Swa Allah subhanahu wa ta'ala, li retard li pou enn meyer moman pou nou. Ki vedir, dan sa moman la, li pa apropriye pou nou. Par exanp, ou fek marye, ou pe demann Allah zanfan. Me pandan 2 an, 3 an, Allah li konn lefitir, li kone sa 3 an la, zanfan pa pou bon pou ou, ni pou ou madam. Ou res demande pandan 3 an, li pa donn ou. Me apre 3 an, Allah donn ou, parski ou'nn demande. E parfwa osi kapav, sa ki ou pe demande la, li pa pou bon pou ou lor later. Par exanp, enn dimoun ki ou gagn larzan ki ou pa kapav ramase, ou pa kapav fer lekonomi. Me selman ou viv normal lafin di mwa. Ou dir, "Allah, donn mwa larzan an plis. Donn mwa omwin 10, 15 000 roupi an plis, ki mo kapav gagn enn lekonomi apar." Me Allah pa donn ou, parski li kone li, si li pou donn ou, ou pou koumans tom dan haram, e sa pou demin kout ou ser, ou pou aret pratik din, petet ou kapav al dan prizon, ou al fer bann kiksoz ki haram. Alor donk, Allah pa donn ou, parski pena ou dibien sa ki ou pe demande ladan. Alor petet sa ki ou pe demande, li trouv dan sa kategori la osi. Oubien Allah, li trouv sa ki pli meyer, li pa donn ou lor dunya, li donn ou dan axirat. Parski li trouv sa ki pli meyer pou ou. Savedir tou sa ki ou finn demande la, li pa'nn al dan delo li. Allah, li finn gard li an form de rekonpans pou li rekonpans ou dan axirat. De kiksoz ki ou bizin fer, toudabor, revwar oumem, kot ena bann blokaz, kontign gard pasians avek Allah, pa Allah ki bizin dwa ou kiksoz, ou bizin ena pasians avek Allah. Kontign fer dwa, e trwaziem, pans bon lor Allah. La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Fodre pa enn dimoun mor, exsepte ki li pans bon lor Allah. Kestion swivan.